Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di rumoh di Datuk Harun, dua droe kak nyoe, nyoe barô woe dari hospital kak nyoe, dari rumah sakit. Bak klinik kah? Klinik. Klinik, klinik Diana. Nyoe bang nyoe pih. Nyoe ureueng sakét nyang dari Perak. Rot tembok. Oh, u PC Prolet na rayeuk tembok bawah tu. Ancu mandum. Ancu mandum. Jadi nyoe ka yah, ka puléh dah tu, walaupun aki kata aneuk aki keuneuk tahu, penting ka puléh dah. Nyang bah, jadi nyoe ka padum buleuen kah? Jalan 3 buleuen siteungoh, Ibrahim, ah. Lôn acok lôn dari Perak, Ibrahim, buleuen padum? Beutôi, beutôi. Buleuen 3 tanggai 14. Buleuen 3 tanggai 14. Ah, bah. Jadi aneuk aki ka ikoh sineuk. Aki ka ikoh sineuk. Ah, jadi aneuk aki ka ikoh sineuk. Berarti 26 Ibrahim 19. Nanti sineuk. Ibrahim 19. Nanti sineuk. Abang nanti sineuk. Jadi nyoe dalam perawatan dan teungoh tausahakan untuk pemulangan. Ka lheueh SPLP? Na paspor, na dokumen. Ka lheueh dokumen. Na dokumen padum. Teungoh nyoe galon ke Kak hana geupeugah, geupeugah barô beuklam lôn peugah SPLP awak nyan mandum. Padahai lam paru tu ka tuwoe peugah paspor. Daron ureueng rumoh tuwoe peugah. Jadi nyang keu nyan berarti nyoe ka dua droe di rumoh. Siat teuk lam sijeuem teuk nyoe akan trok sidroe teuk. Dari ureueng nyang diuse, ureueng nyang diuse dari rumoh karena na aneuk miet sajan geuh, hanjeuet keureuja, kemudian ka hana ngon bayeue sewa rumoh. Jadi kai jiuse rumoh bersama aneuk miet umu 9 buleuen. Siat teuk akan tatrok keunoe untuk talakukan upaya pemulangan cit. Na tambahan nyang di SKL dua droe, nyang dari Kedah nyang jinoe di Hospital Selayang, Kajang nyang ditulak. Jinoe na di Bangi. Di Bangi bak pu? Bak rumoh Teungku Petronas tatumpang untuk sementara. Oke, hana hai teurimong bak hospital? Baroe hana teurimong karena hana dokumen. Beuklam baroe lé SPLP. Gobnyan mungkin kanker rahim dit. Sama lagèe nyang di SKL. Oke, apapun cerita, nyang jeuet peuubat inoe akan taupayakan peuubat. Nyang han jeuet peuubat inoe taupayakan untuk pemulangan. Jadi sama-sama doa, mudah-mudahan beubagaih dan beuselesai persoalan nyang teungoh tahadapi. Kedua-dua ureueng nyoe mungkin geutangani lé dua droe perawat, ya, dua droe perawat. Perawat tim medis tu. Ah, tim medis yang khas didatangkan dari nanggroe, ya. Ya, jadi karena perawat nyoe pih adalah menumpang jinoe di nanggroe gob siat, jadi gobnyan akan geubantu geulakukan bantuan seudaya upaya gobnyan. Ha, jadi ketika-ketika perawatan yang harus berlanjutan, andai peralatan nyan dipeubloe dan dibenarkan tajak bloe bak pihak-pihak perubatan atau farmasi, maka akan tabloe. Tapi apabila han jeuet jibi, maka terpaksa payah tatamong bak klinik kerajaan ataupun bak hospital untuk pengecekan ulangan. Jadi meunan kira jih, mudah-mudahan puta nyang talakukan nyoe akan merasakan keringanan bagi ureueng nyoe. Amin. Droe kak, peue na keluhan? Hai, keluhan lah, macam tengah je bubuh. Nah. Sakit. Usahakan. Tengah tacetak feri tu. Aku meunan. Nyoe haba ureueng sakét, Pak RK penuh kiban. Ah, Ibrahim nanti ya, laki baju woe rijang. Hai. Ya, Pak. Mai deh, Kak. Nah, boleh deh. Yang cerita kan. Dan dari Sabang yang woe, fikir lôn lam minggu nyoe woe kampung ka woe lam manoe kan. Nyan ka hana jadi lôn woe lam minggu nyoe kan. Ka keudua lam deh. Nyan lhèe ka woe keudepu lam sakét nyoe, lhèe ka woe kampung. Beres, beres, beres. Ka lam lakèe mantong beurijang, hal nyan bagi na, nyang na kemudahan. Bantu bacut gapoh untuk ureueng nyoe nyang teungoh dalam perawatan. Ya, bibi nyang mungkin, bibi nyang na, bibi nyang na ikhlas untuk kemudahan ureueng nyoe nyang sagai lah. Gat. Inoe, di sinoe hanya tabantu tempat tinggai. Ya, makan peue-peue nyang na lah. Droen kak berarti peue-peue sakét kak? Nyang kak, nyan droeneuh kanker atawa peue? Kon, hai kanker sebelum. Absen, absen. Kencing manis. Kencing manis. Ah, kencing manis. Kencing manis. Kanker beda. Kali lôn hana teupeu lôn tanyong ilèe. Ya, ya, ya. Nyan peue kheun nurse, peue kheun tim medis, peue tan na sakét hana teupeu. Tim medis hana, tim medis berarti. Tim medis até sakét. Péng lakèe gua. Tim medis paling sakét até. Ka jeuet berarti lagèe nyang. Oke, gèt, terima kasih. Nyoe bersama Pak Haikal. Bersama Pak Haikal nyoe. Pak Haikal. Ah, nyoe, nyoe, nyoe. Nyoe, nyoe tim ronda. Ha? Gerak, cawan khas. Bakal bapak negara. Cawan khas. Ibu negara. Oke, gèt. Terima kasih. Nyoe ureueng nyoe empat tim medis. Nyoe empat ureueng nyoe ureueng sakét, ban, ya. Nyoe peue senyum-senyum peue nyang tateupeue pi peuteueng sakét. Bahagia, senyum. Nyoe sama saja. Ha, bah. Nyoe beuton reubah watèe geuh bintéh reumoh siblah. Bintéh reumoh siblah reubah watèe geuh. Bang, nyan kaki jih, saraf jih, hana udép lé. Ya. Nyoe kaki jih, maaf, eh. Oke, gèt meunan. Assalamualaikum Saraf-saraf nyoe warahmatullahi wabarakatuh. Hana maté saraf.